Kumríksudung Mising réngamém, Sodiya tokké Buroli tokké dík Mising réngamém kalu siso nolum appíng kumríksudung. So ngo silo aidupé mane duk kannam agomko nolukko lubipé émna marung. Édé agomdé sémpé, so ngo supak sé ko sém katok. Sé ko sé, ko sok aminém Manas Jyoti Doley émdung. Odokké sé ko sé Jonai dolu tokké bulu bel Panigaon Koga émnam dolu do duda. So bíkké anabbo duda, odokké bík baiyé duda. Odokké bulu sé bík agomdé sémpé, bí mane buluk ukum éradokki gípakkang, ojigé matgela, bí gípakda émna, supak érangé anabbo kabla bulu appíngé mago magol dungku, so okolo sin pangkuma bidung. Édé kodém nolu sék sék kabegison sé kosém, sék sék kabegdakson. Nolu appíngé so rokai bilang, please nolum kumdanna ludung. Odokké sé video sém sék sék kalduson nolu appíngé share bilang. Odokké bulu édé kodém jate jen kabegla bulu kangkinna rokai ladopé. Odokké bulu géradok phone number ém bulu details ém bol description bol daibiyé, so nolu video dém kaldulang. So odokké nolu share bilang. Édé video dém sogong kokké mépodubong. Sai bye.